Tere sõbrad! Vanasti sai Seat Leoniga sõita väga kiiresti ja väga kaugele. Täna saab sõita Leoniga veel kiiremini ja veel kaugemale. Ja mitte ainult kaugemale, nimelt saab siia sisse valgesse autosse panna ära peaaegu kõik maailma asjad ja sinna otsaga veel enda asjad, sest tegemist on uue versiooniga Leonide kere valikus nimega ST. Sport Tourer, mis tähendaks seda, et on nagu sportlik, aga samas mahutab palju. Just, ja peakski mahutama erakordselt palju. Tulete sõbraga poest. Teil on suured kotid ja pikad asjad. Lupsti kõik mahuvad ära ja mitte ainult sellega ei piirdu. Kui nüüd vihmavarisid sest välja võtta, siis mahuvad ära veel suurematki asjad, sest et see põrand läheb siia alla. Et kui te ostate suure pesumasina endale, saate ka selle siia sisse pistirust. See kõlab nagu reklaamsaade, aga see ongi päris äge. Tegelikult see on äge omadus. Ja siin on vägedad asju veel. See põhi käib igast põnevalt erinevates asenditesse, kui oma ratast vahetada, ei kukuda sulle pähe. No, ratast siin tõsi nüüd ei ole, aga näiteks saab panna selle mingil põhjusel siia ja minna ise siia alla näiteks vaatama seda, et siin just on väga hea isolatsioon muide sellel plekil. Jah, et ei kumiseks auto on hästi isoleeritud see. Ja üks hea omadus on sellel asjal veel, kui ta on nüüd püsti, siis teatavasti pole kunagi kuskile panna seda sirmi, mis sul asju varjab, siis nüüd on sul võimalik see ilusti majutada siia alla ja panna katte tagasi peale niimoodi, et seda ei olegi näha. Väga kihti. Mul hakkab täitsa tunduma, et võiks mõelda isegi üks noore pere peale, kui seda autot vaatad. Ja kui te olete sõbraga tulnud istuma taha ja siin tekib natuke selline diskreetne olukord, et ei taha nagu väga lähedale nihkuda, aga siiski teha näo, et tahaks õnnestub siia vahele tekitada selline mõnus hubane laud. Just kui sul on suured topsid, siis sa saad endale teha selle topsi hoidja veel suuremaks. Ütleme siis nii, et jah, kui teil on erineva suurusega topsid, annaks sõbral on suur tops, sinul on väike tops, saad vabalt siis panna enda topsi siia ja teise siia ja siia jääb veel mingisugune ebamäärane vahe. Just, kui kedagi taga ei ole ja sul on eriti pikad asjad, siis on Estel olemas ka lisaks selline suusaluuk siin. Väga praktiline. Oleks sattunud nagu Soome rallile või? See on ikka täiesti digitaalne, ütleme niimoodi. See on ebareaalne, kuidas üks pereauto transformeerub, ütleme niimoodi. Ehk et muidugi peakski kohe alustuseks ausateldes vaatama Nürburgringi aegu, mis on sõidetud ja kuhu platseerub siis uus Leon Cupra. Nimelt on ta täiesti samas klassis, noh, täiesti supersportautodega, ehk et aeg on sõidetud alla 8 minuti. Kiirem näiteks Skyline'ist, natukene aegasem NSX'ist. Jah. Nürburgringil esiveoliste pereautode rekord, kui me neid on pereautoks ikkagi nimetame sellist normaalset... Põhimõtteliselt hatchback oli see. Jah, nagu hot hatch, eks ole. Et Renault oli seal pikka aega hoidnud enda käes rekordit, kuni siis tuli uus Cupra, sõitis selle põmdi üle ja selle peale... Aga Renault ei jäänud magama vaata. Ei jäänud magama selle peale. Viskas istmed kõik välja ja ütles, et me sõidame 2 sekundit kiiremini. Tegid kõik lagedaks masina seest, panid sellele versioonile nimeks, kui ma nüüd ei eksi, oli siis Trophy R, mida toodeti mingi stiilis paarsada tükki, et lihtsalt saaks öelda, et seda masinat ikkagi toodeti ja tõepoolest siis natuke kiiremini aja said, aga... Aga vahe on suur, sest mõtled, et siin on ikkagi istmed sees. Fakt on see, et me oleme jah, tegelikult täiesti nagu, me oleme mõnusas masinas, mis on võimeline transformeeruma täiesti ebareaalseks ringraja autoks. Kui öösel vaadata, kuidas see transformeerub, siis ta läheb kõik punaseks, sest igat pidi kõik valgustus muutub, kui Cupra nuppu vajutada. Just, see sama transformeerumine nüüd tegelikult ongi need samad profiilid, mida me siin juba korra vajutasime komforti peale ja mis siis nüüd muudavad päris palju asju, ütleme nii, et häälesteks ole alates, kus juures häält teeb ilmselt siin kusagil peidus olev mingisugune kõlar. Või on see summutis, päris täpselt ei ole aru saanud, sest kui akna lahti teha, siis seda häält on vähem kuulda kui seest, ütleme nii. Just nimelt. Ja siis ülejäänd asendid nagu sport ja Cupra. Kas spordiga oleks nagu see, et sa lihtsalt oled maante peal, tahad kiiret mööda sõitu teha ja oled natukene nagu agiilsem nii-öelda ja Cupra võiks olla siis rohkem selline rajapill? Noh, tegelikult me saame seda kõike vaadata, mida siin need seadud muudavad siit profile setupi alt, eks ole. Siin on profile information ja tegelikult siin on näha siis, mis muutub, et kõik need parameetrid saab muuta
ja vedrustus. Mida siis siin saab muuta? Vedrustus, just nimelt vedrustus selle koha pealt, et me räägime amortidest, et amortides olev vedelik on muudetava viskoossusega, seal on mingid magnetosakesed, mis hõljuvad ja sellega siis on võimalik amorti teha jäigemaks ja pehmemaks. See on siis see vedrustuse pool. Siis rool. Rool on, on päris märkimisväärne. Nimelt rooli puhul siis ei muudeta mitte ainult nagu jäikust või sellist nagu feelingut, vaid rooli puhul ka muutub ülekande arv. Et mida aeglasemalt sõidad, seda lühemad on, mida kiiremini sõidad, seda pikemad on. Jah, just nimelt, et kui oled parklas, eks ole, nagu me siin praegu nüüd seisame, küll on meil see režiim, kus mootor ennast välja üritas, nii, siis tegelikult üks pööre keerab rattad välja. Tavaliselt keerab üks pooltist pööret, eks ole. Ja kui asi läheb väga kiireks, et siis ei oleks nagu sellist väga hüppe, mis tuleks kohast teise ja saaksid ilusti kurvi võtta. Et siis, just. Siis noh, tifrilukk on tal kogu aeg muidugi sees, eks ole. Küll aga saab seda tifrilukku nüüd valida, kumbas režiimis see töötab. Ja see tifrilukk ongi muidugi see asi, mis antud masinast teebki selle, mis ta on. Ehk siin on siis Haldexil põhinev elektrooniliselt juhitav tifrilukk ees, mis on võimeline veojõudu jagama 0 ja 100% vahel mõlemale rattale, vastavalt siis sellest, kus poole on sul rooli keeratud ja talub see differ 1600 newtonilist pöördemomenti, nii et see on ikkagi väga hiiglaslik, ütleme, massiivne süsteem. Kas ma saan sellest nagu samamoodi aru, et siin toimub ühelt rattalt teisele ja mingisuguste neliveolistel käib see eest taha samamoodi, aga seal on siis 50% kui nii taha, aga mitte 100%. Jah, et siin ikkagi mõte on nagu sama siis põhimõtteliselt. Jah, no ütleme nagu sama gruppi autodel ta on, Haldex on ju kasutusel olnud kogu aeg, eks ole, aga esimest korda on siis ta sellisel kujul just nimelt esiveolisel masinal paigutatud sellisesse konfiguratsiooni, et aitab seda jõudu maha suunata. Ja noh, kui nüüd jõudsime jõuni, eks ole, räägime siis jõu ära, et mis meil siin autos siis peidus on, eks ole. Need kuprasid on kahte sorti täna siis uusi. Üks on 265 hobujõuline ja teine on 280 hobujõuline. Me istume praegu 280 hobujõulises masinas. Millel on punased supportid, kus on valge kuprakiri peal, mis on väga oluline. Ja see oli üks 265 ei olnud seda. Ei ole. Siis mis oli teine vahe? Noh, see väike marginaalne hobujõu vahe muidugi on, eks ole. Väike spoiler taga. Spoiler on taga. Kangemal siis. Just. Siis on suuremad väljed. Suuremad väljed, 19 tõlli väljed ja kerevärvi siis peeglid. Mustad peeglid olid selle kangemal. Nii et see vahe ausalt öeldes on muidugi suhteliselt selline marginaalne ja olles ka sõitnud ringrajal mõlema versiooniga, ma võiks öelda. Märjal asfaltid. Jah, et seal, kes seal nüüd ei ole olnud küll mingit vahet, kas see oli siis see 265 jõuline masin või oli see 280 jõuline masin, et noh, kiirus ja kõik kõigem jääb sõitja taha, mitte masina taha. Loomulikult nüüd, kui me selle, noh, ütleme, adrenaliini paugu oleme kuidagi ära lahjendanud, siis tegelikult saab selle autoga ju sõita nagu täiesti normaalse autoga, sest see komfortrežiimis vedrustus ei ole sugugi mitte, noh, mitte liiga kõva. Et, noh, kas ta nüüd nii väga komfort on nagu võibolla päris komfort, sest siin on ikka 19-tolline velg, aga ta kindlasti ei raputa nüüd nii palju, nagu võiks järeldada mingist autost, mis sõidab Nürburgringil sellise aja, eks ole. Mina ma tunnistan, et minu hea juures on see täiesti vastuvõetav selline piisavalt jäik, et sa tunnetud teed, aga samas ta ei loobi sind ühest seinast teise ja saad sõita rahulikult, nii et täitsa nagu talutav. Kuigi ma pean tunnistama, et mulle natukene jääb sellist autode mõte aru saamatuks, ehk et seda kupra nuppu ma ikkagi vist julgeks vajutada, ma ei tea millal seda hääle pärast raja peal, aga millal ma lähen sinna rajale, nagu panen pere kõrvale, raja kõrvale maha, näen, kift rada ja lähen sõidan kähku natukene. Ja siis tulen tagasi ja istun perega koos sisse ja sõidan rahulikult edasi. Et ausalt öeldes, et see on muidugi asi, mis võibolla siin minu isiklik selline nagu probleem, aga ma päris hästi ei saa aru, aga ma ilmselt autotootjad peavad näitama, et nad suudavad teha midagi väga ägedat. Jah, see on täitsa selline filosoofiline probleem, kus üles sellel teemal võikski arutada tõesti pikalt, et miks seda autot on nagu Eesti oludes vaja, sest et temaga kiiresti sõita on ju legaalselt võimatu, eks ole, ja paljud siis meist käivad autrus sellise masinaga sõitmas. See võimalus täna olemalt on ja seal võib käia, aga peab isegi tunnistama, et see auto on liiga, noh, kuidas nüüd öelda, ta on tavaliste teede jaoks noh, kaugelt liiga kiire, temaga sõita mingit sellist kaardirada on nagu noh, tüütud. Ta ei ole, et see ei ole see koht, et lähed selle autoga kuskile Tabasalu rajale või Raplasse, siis on äge, et pigem selle autoga on ikka äge sellisel audrusugusel rajal ja noh, tänavatel
aga noh, pigem ärme tõesti võibolla lasku sellesse, ärme nüüd liiga heietama sellest nii-öelda masina mõttest hakka, et vaatame siis üle veel, mis siin nagu sellist praktilise poole pealt on ka siia sisse mahtunud, et, et kui ma ennemdest profiilidest veel rääkisin, siis üks asi, mida, mida ma ka ära mainiksin, et FR-il oli, oli siin profiilide hulgas ka öko ja kui keegi näiteks nagu mina muide, ma tahtsin selle autoga sõita ka sellises ökonoomses režiimis ja siit on mul võimalik valida ka kõik muud asjad ökoks, mida muidu ei ole võimalik teha. Ta on nagu sellist ökoprofiili pole, aga sa võid teha individuaalse profiili, kus sa siis kõik need asjad laod nii ökoks kui annab ja siis hakkab ta isegi tegema seda, et kui ma lasen näiteks käigu võtan välja, siis nagu näha nüüd masin veereb, eks ole. Et lastakse nagu pöörded maha, ülekanne lahutatakse ära, et ikka sõit oleks võimalikult öko. Ma just mäletan, et FR-il oli see kenasti siin ka nuppu all, aga siin nagu sellist valikut enam ei ole. Eks ole. Siin on meil Comfort, Sport ja Cupra, aga kui ma tahan ikka väga palju kütust säästa, siis ma pean minema just nimelt siia... See on individuaalne valik. Individuaalne valik, millega ma, kindla, mille ma ka tegin ja just juhin tähelepanu, et see on siin autos kenasti võimalik. Sest et kui me nüüd kütusekulust räägime, no siis ütleme nii, et kui ikka sõita sellega sihipäraselt, no siis kütus kulub ära. Ja kulub päris ruttu ära. Aga samal ajal kui panna see öko peale, noh 8-9 liitrit oli selline linnakulu, ei ole ju sugugi üldse väga halb. Ja... Ehk et ka isenesest, kui me nüüd tagasi tuleme alguse juurde, siis natukene on see vale väide, et sellega ei saa sõita kaugele. Kui sa väga tahad, sa võid saada sõita päris kaugele. Suhteliselt kaugele, ütleme. Ja, mitte võibolla isegi liiga kaugele, aga suhteliselt kaugele. Ja muidugi nüüd asi, mida just peab selle masinapures eriti just rõhutama, on see võime transformeeruda. Et kiireid autosid on olemas mugavaid autosid, aga on olemas ka selline auto, mis siis nukuvajutusega tõesti transformeerub noh, mitte ainult sellelt nagu pedaalitunnetuselt, eks ole, vaid nagu kõigelt, et sa saad kohe aru sellest häälest, sellest vajutusest, et midagi juhtub, et nii kui paned Cupra, siis see transformeerumine on nagu niivõrd kuidagi, ja... paned tagasi selle individuaalse, siis kõik rool, kõik läheb sellises... täiesti seinas seina, nagu sa inimesi võib ehmatada sellega päris tõsiselt. Absoluutselt, et kõik muutub. Kui enamasti kipub see tippmudel olema ju kõikidel autotootjatel midagi eksklusiivselt, mis on tehtud selle nimel, et kõik tuleksid poodi ja et see on olemas, et kui me vaatame siin konkurente, siis olgem ausud, et Leoni puhul nüüd Cupra on küll väga, väga hästi positsioneerinud ennast sinna segmenti, mis ei ole ainult selline näidis, vaid mis on nagu päris asi, mis on hea hinnaga. See on kättesaadav asi, sest just, et see on ju tegelikult selline auto, milles me istume praegu, maksab umbes 30 000 eurot öelda meile ja siin on tegelikult kõik olemas. Jah, siia on pandud siis lisan, aga see teise auto tagumiku jälgiv kiiruse kontroll, eks ole, kõik see radari baasil, eks ole, siis navi. Joonte vaatamine, no, et kõik see tänapäeval on olemas. Nagu, et... Ja see on ka nüüd kõige kõigem variant, et tegelikult ju Cupra hinnad algavad 265 auto puhul 23,5 000, eks ole. Et see on ka hea auto. Et see hinnaklass on tegelikult tõesti tõesti müstiline ja siin just kui Audrusse käidud, olid ka Soome müüjad siin kohal ja ütlesid väga rõõmsa näoga, et täna Soomes pidi olema Cupra 20% kogu Seati mudelivaliku müüginumbritest. See tõesti nagu nii hea. Et see tundub nagu uskumatu, et tippversioon, eks ole, mis just kui võiks olla midagi sellist väga kättesaamatut, on kujunemas autoks, mida kõik ostab juba, mida kõik tahavad, et jäägi sellist kiidu juttu rääkima. Just, aga ma isenesest saan sellest mingil määral aru ja ma võibolla isegi täiesti tarbiks seda autot, kui siin oleks ka kiides kõuses, aga sellele mudele valikule näiteks seda ei saakski. Ma pean seda võtit keerama, sest see on lihtsalt Seat ja see on lihtsalt selline hinnatase, nagu, kust nagu teatud funksioone autodele juurde ei pakuta, aga kihutamiseks sobib ta nagu ideaalselt. Ei, no äravalikuks sõidukes. Kui sa seda mainisid tõesti, et võtit peab siin kogu aeg keerama, siin saab või peab kogu aeg käsi pidurit tõmbama, et siin ei ole ka seda elektroonilist. Asamas see on võibolla jälest selline maasikas siin autos, et sul ongi see käsipidur olemas. Ja samas on siin olemas, kui me varustusest veel mainime üle, et LED tuled siis nii ees kui taga. Just, ja Cupra mõlemal, need on olemas kohe standard varustuses, et see peagi nüüd juurde valima. Jah. Et üldiselt, minu arust on väga kihvt auto, tihke ja mõnus, kõlbab ka ekorežiimis sõitmiseks igapäevaselt.
Ja võid ka panna siia alla mitte 19 tolised väljad või 18 tolised ja on natukene veel pehmem see sõit igapäevaselt. Aga no siiski, et ikkagi mitte nüüd lõpetada liiga ülistavates toonides, ma jätaks ikkagi õhku selle küsimuse, et kus on Eestis sellist autot vaja. Aga noh, kui teile tundub, et sellist autot on teil vaja, siis igal juhul muud variante ei olegi. Tuleb minna poodi, sõita selle autoga paar ringi ja see lihtsalt ära osta, sest et parema hinnaga paremat autot kiiresti sõitmiseks ei ole olemas. Või minna proovida Nürburgringi ringile, kas sõidate selle aja näiteks üle. Esialgu võiks lihtsalt vaadata neid aegu, mis on sõidetud ja siis proovida, kas suudate üle sõita neid aegu. Täpselt nii.